Azul, akka d-tettwalim belli rǧen-agi ṛwan lmeḥna seg ugeffur-agi ur fuden ara, i d-yeɣlin fell-asen. Wikini melmi i d-lulen, rebɛa-yakini yesɛan iqumam d iberkanen. D ageffur mačči d kra, ma d yemma-tsen attan tbedd dihin, tura i sen-id-wwiɣ ad ččen. Akka tettwalim d yir lḥala. Yir lḥala i d-ɣlin, ur bnan ara ad d-iwet ugeffur akkagi. Et voilà, voilà, qu'est-ce qui arrive. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. D lǧiran-nneɣ, tettwalim d asemmiḍ i d-yuɣalen ussan-akini. Ass-agi aql-aɣ d ass n 19 mayu 2023. Akka d-tettwalim, qwan leɛcuc belli rǧen. D acu, ageffur-akini yerwi-ten merra. Akka d-tettwalim ar tamayin, sufella n wexxam-ina, llan wid i d-itteffɣen, ttɣiman, beɛd ma d-ffɣen i leɛcuc-nsen, ttɣiman sufella n lbaṭimat. Akka maki, ara d-twalim akka tura dakini, ad d-qɛed l'image. Sufella ad d-qɛed l'image. Iruḥ, ata. Twalamt? Dominin. Voilà. Tamdint n Tizi Wezzu, tettwalim lufur ǧawna atan seddaw n wagu i taddart. Ma d daki akka wen-nniɣ belli rǧen, yir lḥala. Ageffur-akini ur bnan ara fell-as. Iblajen imecṭaḥ daymen sɛan iqumam-nsen d iberkanen. Mazal ur ssawḍen ara ad srifgen, axaṭer mazal rric-nsen ur meqqer ara. Voilà. Atan netbeɛ, ad nwali amek ar wanda ara ssiwḍen. Tanemmirt.